Iluhoolikute videokast algab nüüd. Kuule, aga miks inimesed peaksid seda üldse vaatama? Sellepärast, et iluhoolikud hoolivad. Ja iluhoolikute videokast on nagu ilukiirabi. Loomulikult, sest küsida võib kõike. No nii. Iluhoolikute videokast alustab jälle. Mul on siiani hääl ära, ma ei tea. Ma jagasin nii palju nõuandeid vist, et nüüd on hääl ära vist kogu aastaks. Aga kuidas sa ravid ennast, Reedu, üldse? Tead, ma arvan, probleem ongi selles, et ma ei ravi, sest ma räägin nii palju. Oled sa tähele pannud, et isegi kui ma meiki sulle teen, et siis ma kui räägin ja suu käib ja käed käivad natuke vähem ja siis ongi... Ma võin ühe loo kohe rääkida siia vahel, et õed härmatid ju, sul on Loore härmatid ja ka meikar on ju. Ja siis kui nad kõrvuti panna ja nad hakkavad meiki tegema, te teete tihti ju modellidele ja moeshow'd ja pildistamised ja arvake, kes siis teeb 3 meiki selle ajal, kui Reedu teeb ühe. Iga, ma olen õppinud nüüd kiiremini, aga võt on ja täpselt nende ilunõuannete rääkimisel, nüüdki jälle tegime Loorega koos tegelikult ühe vestlusõhtluga Saaremaal ja seal nii palju eraldi veel küsiti ja siis sa muudkui räägid ja seletad isegi peale seda etendust ja see hääl lihtsalt kaob ära. Võt nii on. Ja, et nüüd lähed koju ja oled vait. Jah. Aga tead, mul on hea meel ikkagi, et ma sain nii palju tagasisidet just oma sõbrannade käest, et see toidulisandite jutt oli väga nagu hea, et kõik nagu õppisid sealt väga palju nüansse, et kuidas vaadata, lugeda sealt pakendi pealt, et mis on siis sees ja mis mõjub ja kuidagi nagu kõnetas ikkagi need iluteemad on igavesed, et ja siis kaalukaotus ka, kusjuures mul tuli meelde kaalukaotusega ma sain sealt samast kohast, kus ma seda magneesiumi saan biofarmatsia poest, kusjuures neil on Tartu maanteel täitsa kenasti, Tartu maantee 54 on pood, kus sa saad minna ja seal on need kõik toidulisandid, seal on mega palju, seal on kõik elektrolüüte ja ma ei tea mida ja rauda ja ütleme kõik need surnumere mineraalid ja seal on tegelikult ka filleriina tooted ja ka kollageniina tooted, et see maaletooja on sama, nii et sa saad sealt nii kreemid kätte kui ka siis sisemise ilu need toidulisandid ja võt see on nüüd uus, mis on siis nagu ta on õunaäädikaga toidulisand, et mis on just algaval biohooajal hea, sind jälle ei ähvarda see muidugi paksuks söömine, aga minu puhul see natuke on nii, paraku on ju. Ja võt see nüüd teeb sulle siis selle mikrobiomi ja kõik selliseks, et sa nagu ei söö üle ja ta, siin on kõik need, ta kontrollib siis veresuhkrutaset ja põletab ka rasva samal ajal, nii et ma ei ole seda veel ise jõudnud testida, aga mulle anti see kaasa, et tead Reedu, see on nüüd see, mis sind võiks huvitada. Kuule, aga kas praegu on ka see asi, et tuleb Black Friday? Jaa, must reede. Must lesk on meil siin istub loomulikult, et... mina ostangi oma iluostud tegelikult ka nendelt pakkumistelt, et ütleme kõike, ütleme mingid lemmikud ikkagi vaata korduvad on ju ja siis ma need ikkagi ise ostan, ma ei hakka maaletoojalt küsima, ma ei ole nii nagla. Ablas miisu. Ma ei ole nii ablas, ma saan väga palju tasuta tooteid, aga mõned tooted, mis sulle nii meeldivad, vaata on ju, sa lähed ikkagi ostad need ise ära, on ju, et Mul on huvitavalt alanud need toodete tarbimised, et ma olen kõigepealt käinud neid ise ostmas ja aastaid tarbinud ja siis lõpuks nad märkavad, et ahaa, et Anu käib neid ostmas või talle meeldib või nad on kuulnud, et ma räägin nendest ja siis on tulnud ise nagu ka paati, et on vastupidi olnud, et meil on üsna raske ära osta ausalt öeldes. Et nagu ma eelmises saates rääkisime, siis ma vaatan hästi teravalt Reetu, mis temaga juhtub, ta sööb kõik need asjad ära loomulikult, määrib endale peale, üles alla, sisse välja ja siis vaatan, mis juhtub ja siis hakkan ka kasutama, kui midagi toimub. Kui midagi ei toimu, siis ma ei tarbi, vabandust väga. Aga mina tahtsin, meil jäi ju pooleli eelmine saade, me lubasime rääkida sellist natukene ihihi ja haha asjast, sellest tussutoolist ja see, kui ma olen sellest rääkinud, tegelikult ma käisin seal minu kallis kehasalongis ka ja seal näidati kord mulle seda ja seal vist tehakse koha peal neid protseduure ka, et sa ei pea endale... See on selles samas Fast Fit paketis, Fast Fit 30, mis mina praegu alustasin, ma pole veel tussutoolini jõudnud, aga seal on see sees ja mis veel on, sa saad ka koju endale kaasa osta selle, laenutada
selle tussutooli. laenutada teise tussutooli, ma ei tea. No ikkagi ostad siis endale, ma arvan. Ma arvan nüüd küll. Kutsume, ma teadsin, et sa hakkad mind piinama nende küsimustega, kutsume eksperdi siia. Okei, ja küsime need küsimused temalt. Minu kallis keha looja, Kadri Tedremäe, tema on täna siin ja ta vastab kõigile su puurivatele küsimustele. Kadi, nii tore sind näha siin, noh, me näeme tihti tegelikult seal salongis, aga räägi tõesti, et ma ei suuda talle vastata. Ta hakkab naerma, kui ma proovin mingit juttu rääkida tussutoolist. No aga näita seda kõigepealt rahvale, et mis asi see on, ma näen, et see on sul süles, enne kui sa rääkima hakkad. Mis asi see on tussutool, nii, okei. Kõigepealt ma võib-olla räägikski sellest, et tegelikkuses ju me tegeleme üsna suure probleemiga ehk et vaagnapõhjalihased, aga kui ma hakkan rääkima mingit sellist juttu, et nii, et mul on see vaagnapõhjalihaste treenija ja ta on EMS ja kõik asjad on ja see ei kõneta kedagi ja sealt tuligi see nimetus tussutool ja see kõnetab. Ja, et see erutab justkui. Just, et see püüab tähelepanu ehk et me ju tegelikkuses teame, et see on üsna niisugune tobe, võib-olla natukene naljakas, võib-olla natuke titekas, on ju. Aga me pidime talle leidma intrigeeriva nimetuse selleks, et sellele probleemile tõmmata tähelepanu, muud moodi me ju ei saa, on ju. Ja ta näeb siis välja üsna selline kehakaalu moodi, on ju nagu nutikaal oleks, on ju. Aga tegelikkuses ongi niimoodi, et see asetatakse siis niimoodi tooli peale. Siis me anname sellised ühekordsed kelmikad püksikud. Teeme siia niiske salvrätikuga sellise aluse, ehk et sealt tuleb siis see nii-öelda hügieen on ju, et ei istu keegi palja pepuga siia peale. Ja siis ta läheb tööle. Ja tegelikkuses ta siis annabki nii-öelda elektriimpulsi vaagnapõhjalihastele. Aga minul tekkis, kui sa võid orgasmi ka saada või? Tundlikumad kindlasti, jah. Ehk et ta tegelikkuses hakkab, ta ei ole valulik, ta on veidi selline naljakas, kõditav tunne, mis siis pigem tuleb siia nii-öelda reie sisekülgedesse ja tundlikumatel on küll niimoodi, jah. Et see võib lõppeda sellega. Sa saad ise muidugi tugevust reguleerida, et ta ei ole selline ühe tugevuse peal toolike. Aga oli ju, et mehed ka võivad seda kasutada, et see on nagu, nemad saavad ka treenida mingid lihaseid, mitte vaagnapõhjaga, ma ei tea. Just alustame sellest, et enamus mehi tegelikkuses ju ei tea, et neil on olemas vaagnapõhjalihased, on ju, et vaagnapõhjalihaseid seostatakse naistega, et peale sünnitust, aga tegelikult on vaagnapõhjalihased täitsa olemas meestel ka, jah. Meestel on natukene teistmoodi, kui 3 naisel 5 on lõtvunud vaagnapõhjalihased, siis meestel on tegelikult vastupidi ja mees tegelikkuses enne peaks käima vaagnapõhja füsioterapeudi juures, et kas tal on pigem pinges või siis lõtvunud ja loomulikult erektsiooni, eakuatsiooni probleemide puhul samamoodi on ju meestel tilgad püksi, on ju, et ta pigem on rohkem naistele abiks, aga kui vaagnapõhja füsioterapeut annab rohelise tule mehele, siis on mehele ka. Aga naistest siis kes, et kas see mingist vanusest siis nagu teema või ta on ikkagi nagu mis iganes vanusest? Kellel see probleem on, ma arvan ka, et vanemas eas kindlasti. Mõnel on 25-selt juba 4 last, on ju, selles mõttes, et esimesena on siis, me räägime, kui on loomulikult eelsünnitatud lapsed ja teine on siis vanus, eks ju, et vaagnapõhjalihased hoiavad kinni ju kogu naise sisikonda, põis, soolestik, emakas ja ühel hetkel, kui need vaagnapõhjalihased on nii nõrgad, et nad ei hoia seda enam kinni, siis see lihtsalt vajub kõik alla, mis tähendabki alla vajet, siis see tussutool enam kahjuks ei aita, et siis me enam abi pakkuda ei saa. Pigem see peaks siis ennetav olema, et sul ei ole veel seda probleemi ja siis sa hakkad sellega tegelema. Just. Me tegelikkuses hakkasimegi seda teemat hästi palju puudutama sellepärast, et mina hakkan saama 43 ja ma ju käin ka iga aasta günekoloogi juures ja kahjuks ei ole mul mitte keegi isegi soovitanud, et mul on 2 last, et hakka juba treenima, ehk et ennetamine on alati oluliselt lihtsam, oluliselt odavam, kui siis tagajärgedega nii-öelda tegeleda ja tegelikult mina peaksin juba 35-selt igapäevaselt natukenegi tegema siis kegelharjutusi. Kuna mina olen üsna laisk selline trennis käia, ehk et ma ei käi ka nii-öelda seda füüsilist trenni, sest mul on masinad on ju, nagu sa tead, park on päris suur,
siis samamoodi oleme leidnud ka sellele kegelharjutusele siis lihtsalt kiirema, kergema lahenduse, et ma ei ütle, et kegelharjutus mingid jamad on. Et kui sa oskad, palun väga, aga see lihtsalt elektriimpulss jõuab süvalihasteni oluliselt kiiremini, oluliselt täpsemalt ja lihtsa vaevaga. Aga mul tuli meelde lihtsalt üks naljakas lugu, et kui tulid need tupemunad või vaata, mis need olid, need tupekuulid, siuksed ilusad nagu umbes Egiptusest saad osta need malahidist ja ma ei tea, mineraalidest ja okei, ja siis oligi, et suure hooga mul üks tuttav sõbrana see ka sai ja ma sain ka ja siis ma ikka mõtlesin, kuidas ma panen, ma ei tea, mismoodi ma treenin sellega, aga siis tema ikka oli siuke hakkaja kasutas ja siis ütles, tead, mis mul juhtus nüüd, ma ütlesin, mis sus, tead, ma läksin Reidi teele käima ja siis korraga käis kolks ja kukkus maa, et ta tuli nagu ühesõnaga, et jah, et sellega nagu sellised ohud ka ja hiljem ma lugesin ikkagi seda ka, ma mõtlesin, kas ma hakkan nüüd tegema või ei hakka tegema, et siis oli see, et see mineraal tegelikult natuke on poorne ja see ei ole nagu eriti hea, siis ta ei ole nagu nii esteetiline, et ta võib hakata sinna bakterid koguma ja niiviisi, et ta on ikkagi nagu mineraal. Kivi. Ja võt jah, et sa pead seda eriti hästi puhastama, kui sa tahad, et ta sulle ei hakka sul pärast mingit põletikku tegema. Nõudepesumasinasse. Ja kui ta su sees on, siis ta ju ka kogub seda. Ja, et seal oli tegelikult see, et vaesed mehed ei tea pooli asju, mida naised teevad. Nende rasaierimisvahenditega aetakse karvu ja tehakse igasuguseid toredaid asju. Aga väga tore, sest näiteks minusugusele laisale, ma kujutan ette, ma ei viitsi neid mingi keegelharjutusi või mis sa ütlesid? Jah, et neid teha, et jälle kallis keha, sinna ilusti merevaatega salong, istun tooli peal, kuulen juba kaamera tagant vaataja kuulaja küsimust, et ikkagi ta tundub nii intiimne asi, et kui ma sooviksin seda isiklikult endale osta, on ta väga kallis? No ma ei tea, võib-olla mind natuke ärritab. Reede tuleb meil varsti, siis saab luba. Kogu meie nii-öelda keahooldused ja nii-öelda kogu meie veeb läheb -30, kehtib siis ainult see 24 tundi. Aga kallis on jälle selline koht, et ma toon näite, ma käisin endale tegemas geenitesti ja see on ka üsna nii-öelda hinnaline, on ju. Ja kõik ütlevad, et oi, et sa tegid nii tore, et aga palju maksab, ma ütlen 630 €. Oi, see on nii kallis, aga ma tean, et ta kinkis oma naisele just iPhone 17 on ju, mis maksab, ma ei tea, 1500-1600 on ju, mis kestab 2 aastat on ju, aga geenitest on ju elupõhine, eks ju, et see jällegi tema täishind on 850 €. Ma olen täiesti kursis sellega, et siin on juba leitud need nii-öelda Hiina alternatiivid. Aga iga asjaga on see, et ta peab olema kontrollitud, tal peavad olema teaduspõhised uuringud taga, sõltumatud teaduspõhised uuringud on ju, mitte lihtsalt niisama. Ja ta peab vastama Euroopa Liidu nõuetele. Lisaks, kui sa ostad ettevõttes, sa saad ju garantii, eks ju, sul tehakse korda, vahetatakse välja, kõik siuksed asjad. Et jah. Mul jäi üks küsimus veel kripeldama, vaata see oli see, et kas siis pidi nagu seks parem? No kui su... Seda oli vaikselt küll. Ei, see on jälle siuke teema natukene. Et nagu sosinal, et keegi ei kuuleks. Mitte, et mul oleks mingid probleemid on ju selles mõttes, aga ma tahan ennetada on ju selles mõttes, et nagu, ja kui vaagnapõhja just ta stimuleerib ka siis nii-öelda, kui su vaagnapõhja lihased on treenitumad ja nad pingulduvad, siis see tupeava ju muutub ka tihtemaks. Primmis. Et ta aitab üleüldse, meil on ju teatud vanuses, kui anu teeb head nalja, sina pead mõtlema, kuidas sa seda naerad, sellepärast, et tilgad tulevad püksi, on ju. Praegu pole veel olnud, nii naljakas pole olnud. Aevastades jalg tuleb panna risti, sellepärast, et paratamatult tilgad tulevad püsti batuudi peal lastega, kes on, ütleme, vanemas eas võib-olla saanud lapsed, on ju. Seksuaalelu absoluutselt, et tegelikult kui mees kingib selle naisele, siis ta tegelikult teeb ju ise endale kingituse. Jõulukingitus ja kujutad ette, ma saan meesterahvalt sellise kingituse, siis ma mõtlen, et minu tupelihased on välja veninud. Siis ma võtan selle panni ja löön talle lihtsalt pähe. Just. See ei käida. Samamoodi sa teed ka tavalise panniga, vaata, kui ta kingib selle panni. Ja, seda on juhtunud. Ma arvan ikkagi naised ostavad ise endale selle ise. Ei ole, meil on üks perekond.
mees helistas, naine oli kõrval, valju hääleldi peal ja ostsid endale 2 peale koju. Et selles mõttes ja ma arvan, et see on eluterve ehk et inimesed ju tahavad olla terved jõulud tulevad ju, halloo, no mis asja siin selliseid kingitusi, et hoia ja keele. Ja tegelikult piisab 5 korrast kuurist. Kui sa tuled, käid kallis kehas 2 katsetad korda nädalas. Okei, seda ma tahtsingi teada, et kui tihedalt seda peab tegema. 2 korda nädalas. Tähendab, ütleme niimoodi, et sul on probleem. Siis sa tuled, sa teed seda 2 korda nädalas. Ütleme 5 korraga on tulemus juba täiesti, tõesti, et sa tunned. Mõnikord on 10 korda vaja, oleneb siis vanusest ja kõigest sellest nii-öelda, töö on tellijamaterjalist, on ju. Aga kui nad ostavad koju, siis sa tegelikult jääd seda elu lõpuni tegema, sest nende lihastega on samamoodi nagu kõhulihastega, kui sa neid ei treeni, siis neid ei ole. Probleem tuleb tagasi. Lihtsalt siis sa teed niimoodi 1-2 korda. Just, aga mis see siis salongis maksab? Salongis ühekordse protseduurina on ta 40 eurot ja 5 korda on 180 eurot. Ja nüüd see musta reede -30, siis peast ei hakka siin praegu puusalt panema, aga sinna natuke üle 100 jääb ta. Aga see on jällegi investeering iseenda tervisesse, on ju, iseenda heaollu, et sul on parem, sul on mugavam ja mis on veel toredam, kui see ka nii-öelda seda sama sekselu ikkagi oluliselt paremaks turgutada. Ja üldse, mina pean Kadi sind kiitma ka, et sa oled nagu naiste tervise natuke edendaja, sest et mina näiteks olin hiljuti ka Germaine de Cappuccini brändiga sinu seminaril, mida sa korraldasid ja see oli siis just selline naistele, vaata, kes on siis perimenopausis, menopausis pärast seda, et ja ka need, kellel on probleemid näiteks hormoonidega, et peaksid hakkama juba hormoonasendusravi kasutama, et seda igas vanuses võib nagu juhtuda, on ju. Ja mul on endal sõbranna 41 ja pandi nii-öelda menopausi diagnoos, aga miks me perimenopausist räägime, on see, et kõige tuntum paus on ikkagi menopaus, on ju. Aga menopaus on ainult 1 päev naise elus, mis on siis alates sellest hetkest 12 kuu jooksul, kus sul oli viimane menstruatsioon. Ja sellest räägitakse palju. Aga perimenopaus on siis see, kus hakkavad kõik pihta need külma-kuuma hood, kaalutõusud, tujude kõikumised, unetu tööd, libido langus, tupekuivus, kõik sellised asjad. Ja miks ma jällegi sinnani jõudsin, on see, et ma ise arvasin, et ma olen katki. Et ma läksin juba perearsti juurde, et mul on vaja neid antidepressante, sellepärast, et mul tuju pole, mul on kõik kogu aeg on paha ja mees ka aru ei saa kodus mitte milleski, et hommikul ärkab, kõik 3 tuju käivad, on ju. Ja tegelikkuses ongi see, et see on täiesti normaalne üleminekufaas naise elus. Ja selle seminari korraldasimegi sellepärast, et oleks üks koht, kuhu need naised saavad tulla ja nad saavad vastuse kõikidele küsimustele. Mis asi on hormoonravi, millal sinna peale minna, kuhu ma üldse pean minema, kas on toidulisanditega võimalus, ma ei tea, kuidagi reguleerida neid asju, mis vanuses see hakkab, kõik need asjad ja siis me olemegi koondanud väga hea ämmaemanda, Happy Aging kliiniku ja Katri Ristali, kes siis tuleb sellest teisest südamest ehk et vaagnapõhjalihastest rääkima. Ja see toimub 1. veebruaril Kultuurikatlas ja piletid on kalliskeha.ee kodulehel. Et tõesti 80 naist olid esimesel seminaril ja kõik jäid väga-väga rahul. Selge. Ei. Ma ütlen, tubli, minu kummardus. Aitäh sulle. Aga aitäh sulle. Lõpuks tussutooli saladus on lahendatud. Ütleme, las ta olla natuke siin veel uurime asja. Aga aitäh. Aitäh. Nii, siin jõulukingitusi hakkab juba jaguma vasakule ja paremale. No enam ei teagi, mida soovida ausalt öeldes, aga mis kõige olulisem on ikkagi, aastavahetus tuleb ju ka, sa paned mingi äged õhtukleidi selga, siin veel õlg on paljastatud, ta peaks olema siidine ja selline puhas ja mitte nii, et keegi tuleb musitama, sul hakkavad mingid rullid hakkavad siin kooru. Et mina sain Norden Beautylt ühe toreda pakikese hiljuti, kus oli siis üks imelik
oranž kinnas, ma tean, et sul on ma see täna tean, kaasas. sest hakkasid sellest rääkima, sa olid nagu, sa juba mingi aeg küsisid minu käest, et no, et ma ei tea, kuidas sa kasutad, mis asja nagu kuule, on mis ma tegin ja noh, vaata, kuna ma eelmises saates ka rääkisin, et ma olen väga kehv selline karpide pealt nende tohutul metsiku info lugemises väga kehvakene, siis lugesin läbi, mis sellega teha, sest ma ei saanud absoluutselt aru. Algul ma mõtlesin, et tuleb tõepoolest mingit dušikeeli või midagi peale panna, siis ennast lihtsalt üle õõruda, et see on nagu mingi kooriv kinnas. Ei olnud, kuidagi tundus teistsugune. Lugesin rahulikult läbi, läksin sooja vanni, ligunesin seal. Nii, pesin kinda enne ära ka. Nii, kinnas oli pestud, välja väänatud niimoodi, et mitte märja, täiesti läbi märja kindaga. Vaatasin isegi, kuskilt nägin isegi videot, vaatasin selle kohta. No, kodulehel neil on olemas. Ja, aga see kargas mulle ka kuskil Instas või kuskil ette. Ja siis vaatan, nii teen täpselt ära, ei pea vannis muidugi ligunema, võib ka duši all ennast pesta. Ja siis, et hakkad niimoodi vaikselt selle kindakesega niimoodi tegema. Ja siis seal videos inimesel tulid ilged, pruunid, siuksed rullid või ma ei tea, mis naharibad sealt hakkasid kooruma. Vau. No, et kindlasti me oleme jube mustad, mingi jutt oli ka veel juures, et kui mustad me tegelikult oleme ja selle dušikeeli ja tavalise kooriga, mida mina teen, kohvi, siis pruuni suhkruga või kohvimeega või siis mesisoolaga ja noh, et mingi teraline asi oleks ka. Koorin ennast pidevalt, iga kord, kui ma duši all käin, mul on mingi kombo, mulle meeldib see kohvi teema eriti, et kuidagi annab sellise hea lõhna ka ja jätab kehale ka sellise mõnusa kohvilõhna. Aga mul ei tulnud mitte ühtegi rulli. Ja siis ma mõtlesin, ma tegin ikka midagi totaalselt valesti. No ei tulnud neid rulle. Nühkisin siit, no siis mõtlesin, no siit ikka mingi rull kuskilt hakkab tulema. Ei tulnud ühtegi rulli. No mida ma valesti tegin? Tead sa, ma arvan, et sul ongi see probleem, et sa oled ennast nii üle hooldanud. Koorinud. No, täpselt. Ja sa käid ju tihti, vaata, sul on ju see aurusaun ka ja kus sa armastad käia ja nii, et vaata, sinu nahk on võib-olla rohkem nagu seda koorimist saanud ja kui sa teed veel ise nende kohvi ja nende asjadega ka. Aga näiteks mina, et ma näiteks ma pesen, kui duši all käin, ma pesen tihti ainult veega, et ma ei kasuta isegi dušikeeli, sest et mul kuidagi nagu, mul tundub, et nahk on pärast seda nagu parem, ei pea kreemitama üldse ja niiviisi, et ma tema nagu seda pH taset ei riku siis nii on. Ja võt siis, aga mul on siis ongi, et kui ma siis selle koorimiskindaga teen üks kord kuus näiteks või nõnda on ju, millal siis meelde tuleb on ju, siis on nii, et mul ikka nagu niiviisi rullib ja ütleme, näed, mul on see, seda proovisid siis on ju, seda samasugune. Ja, võt see on mul nüüd mingi aasta juba tegelikult olnud ja toimib sama hästi, sa ei pea mingit dušikeeli panema, mingit koorivat asja ja muidugi tuleb välja väänata ja ma olen teinud seda jube hästi peale infrapunamatti. Et kui ma olen selle matis olnud, 50 minutit seal marineerinud selles on ju infrapunas ja siis sa lähed duši alla, teed ennast korra, võtad selle igi maha on ju ja võt siis väänad selle välja ja hakkad sellega, mul on ikka nüüsed nagu rullib, saad aru, et ma ei tea, mismoodi sul siis või siis jah, äkki sul on ka tugevat vaja, sest vaata, sa oled hästi pruun ju ka. Ma tegin hästi tugevalt, nüüd nahk oli punane. Ei, kus siin on, asi on selles, et nüüd nad tegid uue veel, täpselt sinu sugustele, kellel mitte miski ei mõju on ju, täpselt ma ei saa aru, millest sa tehtud oled, sa oled mingi unhuman, see kosmosest. Nii, et see on nüüd selline, vaata, tugevam, katsu. Et nad ütlesid, et nad tegidki, et vaata, osadel on nahk nagu selline et seda... See on päris kare. Aga see pidi võtma jumalast hästi, nii et ma ütlen, ja ma võin nagu tõesti vanduda, ma olen kõikidele pereliikmetele kinkinud, sõbrannadele kinkinud, kõik fännavad seda kinnast, sest vaata, sa hoiad kokku selle, dušikeeli, mingi koorja, mingi selle on ju, jah, täpselt on ju, ja mõni ei viitsi seda kohvipaksu hakata seal koguma ja mässama on ju, et selles mõttes sul on ainult see kinnas. Ma ei võta isegi kohvipaksu, mul on see sama kohv, millest ma teen endale kohvi, ma panen seda sama kohvipuru tegelikult, kuigi öeldakse, et ole ökonoomne. Aga see pidi ummistama torusi, nii et ole ettevaatlik. Oi, mul on selle jaoks ka hea nipp. Ma räägin järgmises saates sellest, ma tean, sest ükskord juhtus nii, ma räägin nii. Ma ju rääkisin kuskil saates ka, kuidas ma panen iga saa, ma unustasin kõige tähtsama asja veel. Ma panen ju selle segu sisse ka veel oliiviõli.
ja mulle õudselt meeldib, et siis see nahk jääbki nagu titepehme. Aga meie naabri vanamees kuulas seda ja kraaksatas, ütles, ma tean nüüd, mille pärast meie majad torud on umbes saagim lase, kohvi, õli, suhkur, sool puhastab tegelikult alla. Ühesõnaga, et loetles kõik koosolekul kõva häälega ette ja ütles, et mina olen süüdi, et meie majatorud on umbes. Nüüd sa pead ainult soodaga puhastama ennast, see pidi ju puhastama. Aga mul on head nipid, et sooda ja õluga saab väga hästi torud lahti, nii et ärge üldse imestage. Kusjuures päriselt, on ju. Ja sooda, õlu või Coca-Cola ja sooda ja ühesõnaga äädikas ja nii edasi. Kõik see toimib. Tegelikult ma õppisin ühest ilusalongist, kus tehti tohutult kõiki neid igasuguseid, just ka neid vetikaid ja siis mingid sellised imeteralised, ma ei tea, mis asjad need isegi kuskilt Hiinast ja Jaapanist. Korea, ma arvan. Või Koreast jah, olid toodud. Ja siis ta ütles ka see naisterahvas, kes tegi neid hooldusi, ta saadab ju kliendi. Ma käisin šokolaadi hooldus, ma mäletan, oli kunagi. See oli imeline ka. No olidki šokolaadikomm, on ju. Aga see selleks ja ta ütles ka lõpuks, et nendel läksid salongis torud umbe, aga tegelikult tuleks lasta ja nüüd kõik meie looduse inimesed ja looduskaitsjad ja ökoinimesed hakkavad kõva häälega karjuma. Ütlevad, et 15 minutit tuleb lasta tuli kuuma vett otse sinna peale seda, kui sa oled ennast ära loputanud, sinna torusse. Et see kohe, see kuum vesi, see tõmbab nagu ikkagi selle toru puhtaks, mitte et sa jätad sinna seisma, on ju. No, mida inimesed ütleks, kuidas sa raiskad vett, on ju. Aga mina ütlen ausalt öeldes, et vett tulebki raisata selles mõttes, et kui sa näiteks köögis ka, ma õppisin Soomes seda, sa vähemalt, no ma ei tea, ma korra nädalas teen küll sellise, et ma panen täis laksu seal äädikat ja või siis kas või mingid nõudepesuainet, panen kraanikausi, selle tropi ette, panen seisma, on ju sinna. Ja siis teen 3 korda seda, nagu lasen sisse välja, et ta tõmbab need torud puhtaks ja siis panen täis raksu veel 10 minutit tulikuuma vett jooksma. Ma tean, et see on vee raiskamine, see on kohutav asi, mis ma teen, aga ma ütlen teile, et torud on puhtad ja minu meelest, ja see ei olnud ainult sellepärast, et torud oleks puhtad, vaid seal põhjendati sellega, eriti köögikraanikausid ja köögitorustik, mis me sealt kõik alla laseme, õudsad bakterid, mis seal kõik elavad ja pesitsevad, on ju. Et tegelikult selle äädika ja sooda ja kõige sellega sa puhastad need torud ka ära. Vot selline lugu. Aga on nagu on, mina teen nii, teie tehke nagu teie tahate. Ühesõnaga, mina kasutan mingit graanuleid torude jaoks, aga see selleks, et see nüüd, mis ma tahtsin öelda, sellele tuli ikka pisike kinnas. Et sa saad ka nägu koorida. Ja vaata, kuna ta on õrn, ta ongi nii õrn, et ta sobib isegi näonahale. Et võt siis ongi, et see on siuke õrnematele ja lastele või niiviisi on ju. Ja siis see valge on nagu tugevamale nahale või kes vaata on profim koorja. Ja siis, mis on veel? Voilà, november on meeste kuu. Tuli mingi ülisuur meeste kinnas. Vaata, ta on nagu suurem ka ikka hoopis. Meestel jäävad karvad kinni sinna. Meestel karvad kinni? Ei, kuidas? Muidugi jäävad ju. Meestel on karv, sul ei ole karvaseid mehi olnud? Ei, on, mul eksmees oli väga karvane, aga selles mõttes see... Kuule, Türgi mehed on ju jube karvased, selle peale on mõeldud. Aga ta ongi tugev, vaata hästi. Ma arvan, see puhastab need, see raseerib karvad ka ära, katsu. Issand, see on nagu liivapaber. Ei ole nii nüüd ka. Normaalne. Aga ongi, meestel on tegelikult hoopis teine nahk kui naistel. Ja oled sa tähele pannud, et ega mehed sellepärast, vaata, vanema seas, mingi hetk nendel nagu, kuna nendel on nii tugev nahk, aga nad ei vananegi nii, vaata kiirelt. Mehed ei vanane üldse, see on ebaloogiline. Et selles mõttes nad võivad ennast sellisega rohkem koorida ja usu mind, vaata, nad ju ei kasuta üldse neid dušikeele, koorjaid või ma ei tea midagi nii palju on ju. Aga siis kõht ikkagi... on jama nendele, kõhu probleem. Siis on see siidrivärk kohe sisse, see on äädikavärk, mitte siidr. Kuidas nad sellest? See ongi, jah, see on see suke visteraalne rasv, vaata. Aga ühesõnaga on meestele ka, et on jälle mustreede, meestele üllatus. Kikige sokk, tõmbab jalga selle.
õpetad, siis ongi jälle, elavdab ka romantika elu, lähed duši alla, õpetad meest, kuidas. Ma mõtlen, kui õudne, kui keegi mees kingib mulle selle kinda, siis ma mõtlen, issand, ma olen must põrsas, mul on vaja pessu minna. Või näiteks kingib mulle karbi, duši, keele ja asju, siis ma mõtlen, ma haisen. Minul on küll sellised peigmehed olnud, kes väga naudivad näomaskid, kui ma olen teinud nendel näomaske ja asju ja kõik. Kaks eri asja, pesukeel ja siis näomask. No ma olen igipulka ka kinkinud, mis sa siis arvad, et nad ütlevad, mis sa arvad, ma haisen või? Ma olen kinkinud ikkagi igipulka. Noh, ma ei ütle piiks, ma ei hakka ütlema praegu midagi. Kuule, mul on üks selline puuder, tead, minu lemmik on siin laua peal. Muru. Hakkasin sellest rääkima, et sellest teemast eemale minna, sest see läks ohtlikuks. Ja, ma saan aru. Et selline puuder, mis näkku pannakse, et teate, see lõhnab nii hästi, ma olen täiesti sõltuvusest sellest. Sul tuli igilõhnaka meelde see, jah? Aga see on imeline puuder. See on vist ainuke puuder üldse, mis ma tean, mis lõhnab nagu, millega ma seda võrdleksin? Puhkus. Just, täpselt, paradiis on see. Hops, ma ei saa karbist veel. Ma ei teinud karpi lahti. Ma tean seda. No. Minu meelest sulle üldse ka seda tutvustasin. Sina hakkasid tegema mulle, ma ei tea, ma saa seda kättesid. Ideaalkosmeetikas ma tegin neid esitluspäevi ja neid koostööd ja siis ma sain selle ja kuna ma fännasin seda Physicians formulat nagu üleüldse, sellepärast, et ta on Ameerika bränd. Ma ei saa kätte, ma teen karbiga. Ja tegelikult neid Ameerika meigibrände väga palju Eestis ei ole, sest neid on Euroopasse küllaltki keeruline tuua, on ju. Ja neid ei ole palju, aga nad on tõesti head ja Physicians formula on veel. See on nii jumalik, see on täiesti sõltuvus tekitab. Ma vahel olen niimoodi seal peegli ees ja lihtsalt nuusutan. Ja kusjuures, aga tal ongi see aroom tõstab su meeleolu juba ja seal on sees veel need igast nahka niisutavad ja hoidvad komponendid, see oli mingi eriti kasulik ka veel nahale. Et selles mõttes mulle väga meeldib see bränd, et nad oskavad teha neid asju. See on jumalik, sellest ma olen täiesti sõltuvuses. Ja kui sa oled seda endale peale kandnud, nendel on põsepuna ka vist, siin on sul põsepuna. Ei ole, see on mingi diamond dust. See on nüüd see, vaata pidude hooajaks, kui sa paned endal mingi natuke lahtisema kleidi ja võt siis sa kannad seda nagu õlgadele, mis iganes, mis kehaosad sul jäävad nähtavale. Sa võid seda natuke ka põsesarnadele, et on see diamond dust, just selline hästi ka niisutav, nahka hooldav ja ta ei jäta sükest nagu rasvast või vaata mingit liiga läikivat muljet, et ta on just süke paras nagu glow. Oi, kui luusta veel. Mina olen seda kasutanud natuke veel nagu kulmuluul, vaata niiviisi, et ma panen nagu sinna ka veel seda elendust. Need on siuke kreemes natuke. Ja hästi pehmed tekstuurid. Mineraal on seal sees. Nad ei sisalda talki. Talk on saatanast. Et kui sina kuskil näed ka kosmeetika koostisainete nimekirjas, et on talk, no see on õudne. Tänapäeval ei tohiks keegi enam seda kasutada kosmeetikas. Sest et see tekitab vähki, see on välja uuritud ja ta satub su organismi ja kuhjub ja siis on korras. Ja nendel on ka imeline põsepuna ja siis on ka selline natuke selline ligimeelitav, nagu tead, mehed tulevad nagu kärbsed ju. Nad ju nuusutavad siin vahel kaela ja igale poole ja tulevad su näo ligi rääkima midagi, põsemusi andma. Ja mõtle, sus tuleb mitte ainult see parfüümilõhn, aga tuleb just see, nagu sa ütlesid, puhkuse lõhn. Puhkus, jah. See on nagu mingi pähkel ja kookos natuke ja mingi eksootiline taim on siin veel, ma ei ole süvenenud. Ja mulle meeldis, et nendel olid nüüd, tuli välja veel see pruunistav selline, et sa saad, kui sul, minul näiteks ma olen talvel nagu mingiks täiesti nagu keldri kakadniks, et mul tuleb see päevitus maha, kui ma reisil ei saa, võt ma ei ole saanudki soojale maale ja ma olen sellepärast natuke külmetasingi ära, ma ütlen sulle. Kui sa saad ikka vahepeal sutsakaid teha, november juba, missakene novembri lõpp, et aga võt see nüüd, kui sa paned, näed, vaata, ta on selline keha oma ja näo oma on ka, vaata kui ilus päevitus tegelikult. Ja see on puute tundlik ka natuke või? Ja lõhn on kookose, jah, sükke. Sest ma natuke nende päevitus nendega olen... Ei, see ei ole ise päevituv. Ja, et ta on lihtsalt... See on kohe, et sa annadki, ta annab sulle selle nagu tooni ja siis samas ta ei määri. Ma tahtsingi küsida, et kas... Jah, et see on sükke, see on keha oma ja näo oma on sama moodi, et näiteks ma muidu teen nagu niiviisi, et ma panen natuke tumedamat jumestuskreemi, aga see võib vahest jääda nagu, et võib-olla mitte nii loomulik on ju.
aga see on selline nagu bronzer, liquid bronzer, et see oleks nagu päiksepuuder, aga ta on sul nagu kreem. Ja vot siis paned seda ja vot see toimib ülihästi ja loomulikult, et noh, ma nagu üllatun, et alati tulevad mingite ägedate nagu innovatiivsete toodetega välja, mida muudel brändidel ei ole. Ja siin, mis mulle jäi silma veel, on siuksed need modelleerimispulgad, et siin on põsepuna ja siis on see nagu varjutusvärv, et sa saad endale selle et see nagu ühel pool on põsepuna, teise pool see pruun, et vaata roosa ja pruun. Poole inimesed näeks ka. Teen lahti, et see on nagu mega ja ka kombinatsioon. See põsepuna värk oli siin. Vaata, siin on natukene. Ja. Oi, ja nad on lisanud siia värve veel, nagu roosale veel natukene beežikat. Ja. Vot siin ongi, vot see minu lemmik roosaga. Vau, kui ilus. Et kui sa paned teda nagu natukene siia põse sarnale, noh, sa annab selle värskuse ja siis muidugi sa tahad ju natuke kitsamaks nagu modelleerida. Vot siis teed sellega. Hops. Noh, ma praegu teen pimesi, aga ma juba enam-vähem tean. No, ja siis sa saad selle nagu sarna. Ja nad isegi, noh, siin on õpetus on karbi peal, kõik saaks aru, mis teha. Et sa teedki siuksed indiaanlase jooned nagu, teed pruuni ja peale paned roosa. Ja siis nad nagu blendid vaata ükste sisse. Noh, lihtne ju tegelikult. No sa saaksid ju hakkama. Ei, nende kõikide asjadega ma saan hakkama, ma ei oska seda silma teha. Vaadake eelmist podcasti, kus siis tegi 2 sõrmega mulle silmameiki, aga ikkagi ma ei saa sellega et ma ei suuda ise teha seda jutustavat silma. No silma puhul on jälle, üks nipp on jälle, mis mulle nagu väga meeldib, et teedki nagu selle lauvärvi, täpselt selle särapuudriga, näiteks kogu lau õrnalt niiviisi, sest ta ei läigi nagu liiga palju, siis värid ripsmed ära hästi tugevalt, et sul oleks nagu tõesti nagu tumedad ripsmed. Ja vaata siis rõhudki pigem nagu näole ja muidugi silmaalused tuleb hästi ära peita, selleks on hea, nendel on siuke peitevärv ka, mis võtab kõik selle tumeduse ja selle sinetuse ära ja siis värid punaseks suu. Okei, et kui sa ei oska endale teha korrektset silmameiki, mis oleks tõesti selline äge, siis pigem lihtsalt siukse heledusega teed nagu lau ja ripsmed ja siis rõhutad just suud või siis mingid head ilusad läiked natukene vaata siuksed sillerdavad, et et see suu on nagu rohkem esil. Et see alati nagu töötab, et ja siis päikseprillid ette. Jah. No ei, mis asja? Ei, no loomulikult, kui sa ei oska silmameiki teha, siis paned päikseprillid. Lipsmeid ikka oskad ju värvida. No neid ma oskan värvida, jah. No siis toimibki, Kulmud, räägi kulmud, kas kulm on oluline või? Kas me võime kulmu vussi keerata? Ütleme, kulm on väga oluline, aga kulmude puhul ma olen soovitanud pigem kasutada nagu sellist tahket kulmuvärvi ja teed pintslikesega. Sest kui sa teed pliiatsiga, sa pead juba natuke profim olema, sest pliiats jätab natuke joone nagu nahale ja sul on seda raskem nagu hajutada laiali. Et tegelikult siis nagu valida sellised või siis hästi lihtne on, kui sul on kulmukarvad olemas, ei ole nii, et vaata karvu nagu pole väga, siis on kulmutuss tooniga ja sa tõmbadki lihtsalt selle kulmu nagu üle ja sa saad nagu tumedama ja selgema kulmu. Et vägagi töötab. Ja kui teil on küsimusi meile, siis palun kirjutage, mis see oligi, musi@iluhoolikut.ee või kellel paremini jääb meelde info @iluhoolikut.ee. Aga meil on tegelikult üks loosimäng ka. Jah, mis? Et nagunii on homme must reede, kus on kõik asjad on pooltasuta, on ju, et igasuguseid pakkumisi, kusjuures neid pakkumisi saab ka meie sotsiaalmeediast vaadata, et me paneme sinna kõik ülesse, mis meie lemmikud sooduses on. Aga me loosime välja Filleriina hoolduskomplekti. Missuguse? Kas sa tahad öelda, et... Vaata, seal. Oota, mitte mingid näidis. Selle suure karbi. See on 14 päeva. 14-päevane protseduur. Ma olen selle ise läbi teinud, kõik jälgisin juhendeid, jah, seal tuleb natuke nagu jälgida neid ja nagu, et ta peab olema selline ilurutiin ikkagi, jällegi järjepidevus. Nii. Aga Filleriina puhul on tõesti see, et ta on jällegi siis Šveitsi kosmeetika, me eelmises podcastis natuke sellest mainisime, rääkisime, et ta on selline, mis siis see hüaluroonappe imendub, sest hüaluroonappe
tegelikult väga hästi meil ei lähe läbi nahakihtide, sest et ta on nii suur molekul ja neid on erinevaid, aga siis seal on nagu mitut siis sorti, mis ma täpselt ei teagi, ma kohe ütlen sulle, sest ma teadsin, sa hakkad mu käest küsima, et mis ja kuidas, et see on kõik aga kes need siis saavad inimesed, kes meile kirjutavad näiteks ja võib-olla midagi? Me paneme ta enda Instagrami ja Facebooki seinale ja kes siis likeib ja siis jagab seda, siis nende vahel loosin välja. Selge. On see ka kallis? No ta on kallis, kuna ta on Šveitsi kosmeetika, aga no mitte nii kallis, et sa vananeksid või et sa peaksid minema botoxit jooksma. Et sa ehmatuseks vananeksid, kui sa kuuled seda hinda? Ei, ta on asendus ilusüstidele. Wow. Palun väga. No. Okay. Ja just selle siis siin 12H selles nagu kompleksis on 12 erinevat hüaluroonappe vormi, kujutate. Ja noh, tõesti see erineva molekulmassiga, et vaata siis ta läheb läbi naha, sest noh, tegelikult tänapäeval ütleme suurem osa kreeme siiamaani ei imendu, ainult pealispinnal natuke teevad midagi seal mahedamaks on ju, aga erinevad siis tehnoloogiad on eri brände, näiteks ma tean, on siis Eisenbergil on see trimolekulaar patenteeritud kompleks, siis on näiteks Germaine de Cappuccinil on selline spetsiaalne kompleks ALG, mis viib selle sügavamale ja siis nüüd sellel Filerinal on samamoodi, et ta ikkagi läheb selline transtermaalne tehnoloogia, et see läheb sul läbi nahakihtide ja ta ikkagi modelleerib. Et ta ei niisuta, ta on ikkagi nagu just see, ta täidab sul need kortsud ja vaata sul ta nagu selline natuke plumping efekt. Okay. Ja siin on veel siis tegelikult on silmaümbruskreem, on huulekreem ja on ka päevakreem, et sa saad peale seda hooldust, et selle sa teed vaata nagu õhtuti, aga siis päeval kasutad vaata neid nagu teisi asju. Kuule Reedu, ma mõtlen, kus ma kõik selle aja võtan? Tead sa ka võtad, kui sa ei taha kortsus olla. Võtad, mina küll võtan. Taad öelda, et sa ei pane hommikul ja õhtul kreemi endale? Ei, panen, siis ma pesen 5 minutit hambaid, siis ma venitan ennast pool tunnikest on ju, siis ma hakkan, see võtab ka mingisuguse aja, see on ikka mega aeg, mis läheb enda eest hoolitsemisega. Aga mis sa muidu teed, scrollid kuskil telefonis on ju? Ei, ma läheks hea meelega, loeks rohkem, läheks kõnniks, teeks sporti, ei ole aega, kogu aeg ise enda eest hoolitsema. No, aga vaata, kui on mingi vihmane külm aeg, siis saad küll seda ära teha 14 talvel. Täpselt. Aga ma nägin siin vasaku silmaga nägin juba, et sul on sellised asjad ka, sa võtsid kaasa. Ma lähen just päikese kätte tegelikult varsti. Mis imetoredad asjad, neid mul oleks tegelikult väga hädasti vaja. Ja need on samuti selle Filerina siis sarjast, Filerina brändi oma ja nad on siis samuti selle hüaluroonappega, et päriselt ka nad on vananemisvastased päikesekaitse. Päike ja hüaluroonappe, kas need sobivad kokku? Ega hüaluroonappe ei ole nagu happe. Ta on see, mis just niisutab nahka, et selles mõttes ta on just hea nagu samal ajal. Okay. Ja seal on siis enne päevitust 50 kaitse või 30 ja siis on peale päevitust see mega hea ka, et kuidagi sa oled tegelikult kasutanud. Ja mul on tegelikult kunagi olnud need kaasas ja ma kasutasin, ilmselt ma jäin väga rahule nendega. Ja, sul on täiesti tõsi jutt on see. Et minul nagu nad on tõesti ka sobinud ja niiviisi, aga ütleme tegemist on, et see ei ole nagu niiviisi, et 1 sekund vaata. Mõtle veel, ma unustasin ära, et ma pean neid toidulisandeid veel ahmima endale sisse ja tervislikult toituma ja tegema kõiki neid asju. Issand, millal ma tööd jõuan teha? Ma ei kujuta ette. Ma olen rikast meest vaja. Täpselt, ma räägin. Mis me teeme nüüd siis? Ma nägin just täna, saatsin ühele just mingi klipi Instas oli, et 2 vene sellist tüdrukut ja üks võtab teiselt intervjuu, et kuidas sul läheb siin Dubais me ja nii on ju, et et ma olen siin, et endale mees leida. See kas sa oled leidnud? Tutvusi on palju, et üks just oli, ostis mulle korteri, teine siis ostis igasuguse ehtid asju on ju, aga ma veel ikkagi otsin edasi. Kus sa siis kohtasid? Ma olin seal Dubai Emirates Malli parklas. Ja see on nagu mingi naljalugu või? Ei,
see oli nagu päris intervjuu. Araablase või mingi muu. Ma arvan, ma ei tea. Aga sa tead ju, mis seal Dubais just. Aga see oligi olnud nagu abielus, aga siis et see naine oli pettunud, et miks sa ei öelnud, et sa olid nagu abielus oled. Et okei, ma ostan sulle kompensiooniks siis korteri. Vot nii. Aga muidugi. Ma olen täiesti sõnatu. Inimesed, kes te praegu kuulasite seda Reedu juhtu, palun ärge tehke, see ei ole ilus. Ma võtsin piletid juba Loorega. Me lähme Dubai mooli parklasse. Ma olen täiesti sõnatu. Teen kuuri ära ennem. Värin blondiks. Ühesõnaga, iluhoolikute podcast lõpeb siia ära, sellepärast, et jätkuosa, millal sa lähed? Ma lähen, siis näeb, kas ma üldse tulen tagasi, kas mul üldse tööd on vaja teha ja siin nõuandeid jagada. Järgmine aasta. Jumal tänatud, siis me jõuame. Ei, meil tuleb veel. Ma ajan siin udujuttu, et kui nüüd tõsiseks minna, siis meil on veel detsembris 2 podcasti tulemas ja on väga põnevad teemad, intrigeerivad, nii et olge valvel ja olge kuuldel. Iluhoolikute videokast on siis nähtaval kuuldaval YouTube'is, Iluhoolikud kanalil. Samuti on kuulda teda siis Spotify's ja muidugi me jagame kõike ise enda sotsiaalmeediakanalitel ja meil on ka Iluhoolikud siis Instagram ja Facebook ja koduleht. Just, aga mina tahaksin eraldi veel kindlasti tänada seda kohta, kus me oleme. Riina Laanetu salongis ja minul on täna seljas selle poe imeline kampsun, oli vist kašmiir, aga nendest nahkpükstest, see on nagu second skin. Nad kuidagi su keha järgi täiesti moduleeruvad ja ma veel ei tahtnud neid jalga panna, ma ütlesin 36 on minu jaoks kindlasti väike. Nad läksid, libisesid nagu ja tegidki mind numbri võrra väiksemaks kusjuures ja teadsin, on üks hästi seksikas väike selline vimka, aga see vimka on mul selja taga ja ma ei tea, vaadake videot võib-olla, millega meie saade lõpeb täna, et siis tegelikult see kirst tordil on minu 2 kannika vahel. Nii, oled sa valmis? Jah? Nii, palun. Ma ei tea, mu kõht tuli välja üldse nagu. Mis tal juhtus? Reedu kallis. Vaata nüüd Anu tagumikku. Vaata nüüd iconic shape looked taga. Taga, no muidugi, mul tõi kõhu just esile. Tagumik on taga. No maalt johu. Mine kappi taga. Thank you.